Апам ра, амрак. Апам айга күн охшайду. Мен татлык нәрсәне еш камрак. Ләкин башкалар ким татлык дип сорса, апам дип җавап бирәмен. Чирайлык киемләремне, кончакларымны апам элеп бергән. Апам маңа тихи, сез минең Якын достым дайду. Бу дөньяда мен апамга амрак. Мен бу жыл 18 яш кирдим. Мен апам дадамларны яхшы көрмөм. Лекин апамның мені зияды башкарышларны нәдә немиш кылып атсаң деп күземге кирүлешләрне яктырмайм. Чөнки мен чоң болдым. Әпсіз. Апам менден әнсірәпті үрейді. Әнсіргідек неміш ба дейні? Тола. Қайда. Апамның авазы тұйықсызды оқап. Апам мені баш құрамыз кен. Апамның мәмден қарбамыз кен дегенлерін ойлап кетімен. Екен, ойлап бұлыпла. Яқ. Апам болмыса, біз қанда қылымыз. Мен қанда қылымен. Апам болсын, сөздеп тұрсын о, апам, обдан тұрсын, деп тілеп кетімен. Чүнкі, онылар бәк сүйімлік. Мен аны болдым. Аны болғандың кейін, анамны, аныланы, қайтыдың түшенгендік болдым. Бичары апам, біз үшін сәхбары. Бізні өйлік ұчақлық қып болып мұл, Янылы бізнің ғимімізді үйірге. Нәурен бәк татлық деп, көңілімізні ауындырып, өзіні, жапағы орғыны орған. Динім апа, сіз болғаш қаттыршам қызмет қылымен. Сіз болғаш құты той қымыған қызладек, бәғыраман досларым білен базар айлынып, көңілік яшаймен. Нұрғын ішілерім, сіз болғаш бәк ұмышлық динім апа. Бұл ел 40 яшқы кірді. Әнсірайдығыным, ойлайдығыным бәк мұджық. Айлам, пәрзәнтірім үшін ойлаймын. Ата-анам үшін ойлаймын. Құрдаштарым, бара-бара, қақ атысыдың, қақ анысыдың айырлышқы башлады. Анамғы қарап, ішімді, ұзын өмір көй жылым ана. Мен үшін, балаларым үшін, хайат тұрып бәгінамын өзі, Ахмет, бәхіт деп шығырлай мен. Аныс түйеп кеткен достырым алды да, әтті анам тамақ етіп қойып түкен, рахатлынып, явалдым дейіштін мұ, тілімні татымы. Чүнкі, етім алды да кибірлік болмысын, анамға көз тегмісін деп, Әнсірәймі. Тәвәрік аныла, сіләгі көз тәгмісін. Бұл ел 50 яшқы кірдім. Үйім, балам деп, бұл яшқы қачылады кіріп қағынымға, өзім мәйрам. Балларым мені қабіл, ұрадылық дадам деп білішіді. Лекін менің, бала вақытларымны, анам, дадам, аят чағыланы әсләп, Көңілімнен пат-пат ерім боп қалдығалығыны, балларым қиялығымы кәлтірмейді. Рас, ілгірі мен мұ балы едім. Әрке тәрс айдым. Иғырлығымны шу чыдамчан анам көтіріп тікен. Азыр чу, әркелей мұңдыш олай десем мұ, ұла йоқ. Әксіке, мен балланың иғырлығыны Тәрсалығыны көтірдіған яшты мен. Ішімді давамлық дейдіған бір жүмді сөзім бар. Бұны пәкір анамның қәуірісі алды деп еләймен. Ана, сені әкеп мұ сеғіндім? Бұл ел 80 яшқы кірдім. Балыларым үшін, нәуірлерім үшін мұмы болдым. Gerçekten.
қалай жапалық елланы өткізген болсам му, еч арманым йоқ. Чүнки ана деп шәрәплік вәзіпіде нәтчі 10 еліні худды бір елдек өткізіпті мән. Әр қетім бешімгі иғыр дәткесі. Рахметлік ата анамны әсліп қалым мән. Ула шүкілләні қандақ тамамлыған боғы еттейді. Анамның құчығыды еті ваған чағыларымды, әм ұшшақ өріп қойған чашларымды әсліп кетім. Еріп қаған вақытлада қайты бір нөвет балы болу ағым келеді. Лекен балалағы нәуірлерімге қарсам, яны әммін ұн деймі. Бәлкім бұ ұдым, маңы шу көйімчан анамдың қағанды. Мехірбаллығым, әпучаллығым, беғышлаш рухим, маңы анамдың мұрас әмәс мұн. Шуңы мән өз өзімге. Хәй, момай, давамлаштыршын керек. Анылық не, мұхаббәт не давамлаштыршын керек деп тұрмы. Ана, хәй, ана. Ана, байрымызға мұбарек болсын. Ана,